Wel I fi, y Sulgwyn yw un o'r prif wyliau Cristnogol, ac felly yn un o'r gwyliau hynny, da ni'n euog iawn o'i anwybyddu fo. Da ni fel Cymru ac fel eglwysi yn gwneud sbloich fawr o'r Nadolig a'r Pasg, ond weithiau mae'r Sulgwyn yn llithro heibio. A dyma ddechreuadau'r eglwys, dyma'r cyffro mawr, y grym a'r ysbryd glân yn disgyn ar bobl Dduw. Ond wrth gwrs, dyw I ddim yn stori hawdd i'w cyflwyno I blant, a dyna lle dwi wrth y modd efo Beibl bach I blant. Mae e'n cyfeirio at yr ysbryd glân fel yr helpwr arbennig. Helpwr arbennig Duw oedd wedi cyrraedd. Fe fydden nhw'n gallu dweud wrth bawb yn y byd am Iesu ar ôl hyn. Safodd Pedr ar ei draed I siarad. Wedi dweud I ddweud wrthach chi am Iesu yr yda ni. Sut yr anfonodd Duw Iesu'n hachub ni ac i'n gwneud ni'n ddiogel. Ond fe adawsoch iddo farw ar y groes. Ond beth allwn ni wneud oedd y cwestiwn ar wefusau pawb. Dweud wrth Dduw fod yn ddrwg gynnwch chi ac fe fydd Duw yn maddau chi, meddai Pedr. Yna, os fyddwch chi eisiau, fe gewch chi gyd fod yn ffrindiau I Iesu. Y diwrnod hwnnw, fe ddywedodd 3,000 o bobl, ydan, rydyn ni eisiau bod yn ffrindiau efo Iesu. Ac wrth gwrs, mae'r stori'n parhau, a da ni o hyd yn cael ein galw drwy nerth yr ysbryd glân I rannu'r newyddion da am Iesu Grist.